Thengparpan nangthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Pini tovar kachelang abotor ni 12 kechok arni. Neli nanglitum kadokave aphan ilitum ahemphu Jisu Christ amen pen kardom nangchipilo, kardom. Mondoli pen ilitum aphan sonni Bible ekaporhi toi angdeng do. Lake damtang penang arni asonsi pini lethot ta aphrangsi akaporhi ke kethanmek abang Isaiah akitap pensi ilitum kaporhi angdengpi 41 angdengso 13 pen 20 an alam. Labangso angkung along kethanmek abang Arnam alam Israel arat atum aphan thanlo. Arnam lasonsi kipu pusi alangli than pachinilo. Lapen Arnam kipu alam ke lapuson, ne nangri ar-e nang-otsi phereri ne nangrappo pu nangpuji pu. Lapen ne rat atum kesung kepho ahut ne panungkram kre, lang kejun move ahut langdun dingde, thili mukoi ajo lang pangbop piji pu. Hemphu ason ason alam, atheke alangli rat atum sungdetna, lakdetna pu pen alangli lamchak chipilo. Nangpanungdun kramkre, nanglangdun dingde, lang kang-it ahut lang nangpangbop piji pu. Don atum, ilitum mathalonang. Ilitum akai arjon angbong, ilitum kelakdet ahut do, kesungdet ahut do, lang kang-it ahut do, kangchirduk ahut do. Ilitum monit atum akai arjon angbong lahei alam kedo. Ilitum lasi Arnam aphan chiki nangji. Alangliphan kachiki lapen kekroi atum aphan alangli panungdun kramkre. Alangli, alanglitum aphan inghondun, langdunji. Lapuson abang Hemphu Arnam aphrang Israel arat atum aphan ta chechaklo. Laso alamchak pini arni anta dolang. Ilitum pini arni amonit atum aphan ta alangli elang, elame kenangji ateng alangli hirjume nangpidun, lapen kenangji ason ilitum aphan epi lapen epedordun. Birta keme ke Matthew ketok ateng lo, angdengpi 11, angdengso 11 pen 15 an alam si pini ilitum kaporhi. Labangso angdeng along ano kedo atum parjunang pu kipudam do. Ladak det le alangli kipu kali, along along adim ta lapuson kipudam do. Ano kedo abang parjunang. Kopi alamsi karjunangpo? Hemphu lasonsi kipudam, John Baptist ason an aman apeng kedo amonit avelo pu. Don atum langtha he, arlosomar atum, atheke epei atum, ilitum aphan emahang nangpetheklo. Apei atum pen ajoksi rat pharo rat suri ta chanlo jarlo. La-an amonit atum angbong pen John ason an man peng kedo abang ave pu. Kopisi kipuji pulo? Alangli la-an aman kethe kelongpop ke Arnam alam karju apotlo. Arnam alam kekroi apotlo. Lapen alangli ahok aphan hakhi chodunsi apran anta chipidetlo. Lapuson abang. John Baptist ke lapuson abang. Lasi Hemphu alangliphan rophlomlo. Non ilitum ke koson abang ma, lale chematha rinti lonang. Ilitum Arnam aphan kekroi nangji atum lo, Arnam aphan kachikithip nangji atum lo. Bonta ko-ansi ilitum alangliphan kachiki ma, kekroi ma, ning kachethe ma, lake ilitum si chechini rep lo. Lasi la ilitum kachechini ateng, kopine konatne kadure dokok le pu tangte, kapechok nangji, kapepleng nangji, kapedor nangji ahut lo. Non tovar cholang abotor ke lason e kapeklemji pu aphansi mondoli labangso abotor kangthir, abokan kangthir ebi pilo. Lasi ilitum John Baptist ason Arnam alam kroi nangpo, Arnam aphan chiki nangpo, Arnam aphan hakhi chodun hai nangpo. Ilitum keklem nangji, kedam nangji akam ke do-o. Lason jongsi ilitum kachepemeji, kachepechokji pulo tangte, ilitum Arnam aphan mamatsi chiki ta chiki nangji. Atheke alangli jakong pen pete ilitum keklemji pu akam ta klem thekthe. Pangcheng anta thekthedetji. Jo lapuson pinak, lasi ilitum alangliphan choningri choninglak lonang. Chohang lo tangte alangli epiji. Lapen ison alam dothulang don atum, ilitum la non tovar kacholang abotor kopima keklem nangji, kosonsi keklem nangji ma pu alam ilitum chethan kachethan longbomlo. Nanglitum aphan neli thek-an pen ason ason alam nangpinkhat ponbomlo. Nanglitum karju kamili thulone kopilone chininedetlo. Bonseta lapusonse puke neli ning kachethe do. Lasi nanglitum angno vang ta vangbomlo. Non ephrang ta Arnam le aning hangte neli vangthubompo, Arnam alam, arni alam ilitum chethan longbompo. Pini aphan kirip alam ke lalo, ilitum eno cheden lonang. Arnam ekapinkhat alam, karjong kangthir nangkapalamso alam ilitum arju lonang. Arnam karjong kangthir ke ilitum aphan kalili kalanglang alam ke nangthanthelo, nangpalamsoselo. Keme kechok atovar si ejaponpo, lapen ining nangrungdunpo. Lasi Hemphu kethanmek abang Isaiah pen ajok ilitum aphan pini arni nangchechakluklo. Ne nangrappo, phere ajat phere ri puke. La-an si bang Arnam ke nangchechakdetlo. Lasi alangli dung patebok lonang, lapen kapatebok nangji apor ke nonlo, pinilo. Lasi ilitum ning do-an pen alangli longdam lonang, alangliphan jakong horang bor pharan lapen ason ason ahirjume chohang lonang. Jisu Khristo aphan ronang.